Assalamualaikum, dunsanak. Assalamualaikum, dunsanak. Ya, ngek leh. Kembali lagi bersama kami, Mangkasau Show. Oke, hari ini hari ko, hari angek bana. Hari angek bana. Lamak silau mandi-mandi gitu ko. Ini, Pak, sedang di mana, Des? Di Bukik Cinangkiak. Bukik Cinangkiak. Pantai pemandian Bukik Cinangkiak. Kami mandi gitu, hari angek bana. Hari ini kami akan membahas hal yang fantastik dan fenomenal lagi, yaitu kebiasaan buruk mandi di tempat pemandian umum. Seperti apakah itu? Ah, capek salah. Ah, capek salah. Ah. Tadi kami mandi di mana? Kolam renang Bukik Cinangkiak. Kami kini sedang di kafe ya, Bukik Cinangkiak. Di ateh kapa. Di ateh kapa. Kapa Nabi Nuh. Pemirsa Mangkasau Show sudah mandi ya tadi lah. Kita sudah mandi. Tapi tampang masih karuah. Ya, mandi itulah. Itulah. Jadi, yang awak temukan selama mandi tadi ya? Banyak. Banyak. Apo sajo tu, Cik? Hal-hal yang dak buliah karajoan di tampek mandi umum. Nan partamo. Ado. Dak buliah ka jamban. Ah, mode paja ko. Yo. Woi, woi, ang pipis ang yo. Ndak ado pipis ado. Manga ado ko. Buliah ka jamban sembarang tu lah. Taminum dek kawan ko, sedang-sedang mancilam kan itu. Rancana itu tu mencemari, mencemari lingkungan. Ka jamban awak tu merusak. Toilet lah disadiakan. Iyo, toilet lah disadiakan. Jadi, tolonglah kalau nan tasasak tu, tolong di tempatnyo. Ha, kaduo. Yang kaduo. Oh, buang sampah sembarangan. Buang sampah, baa maksudnyo tu? Banyak saropok mi ni. Oh, saropok mi deh. Yo lah, rami-rami ya, makan pop mi. Itu baserak se. Itu lah mangambang se mi deh. Mangambang se. Bacaruik-caruik. Takabua. Takabua. Sambia bacaruik-caruik. Ah, bagecen ko, ah, ko mudah mah. Iyo. Bisa den mah. Ko bisa. Mati karancaan. Mati karancaan lah di bawah tu. Contoh, jan ditiru paja nan ko, ko kajadian setelahnyo, apo, setelahnyo takabua, bacaruik-caruik. Ah, tantuak kapalo, ya kan? Tantuak kapalo. Hal tadi itulah yang kami temukan setelah mandi di tempat umum. Semoga iko bisa diterapkan untuk pemirsa mandi di tempat umum. Iyo, moga-moga video kami mengedukasi kawan-kawan sadonyo yang ka pai mandi ka tampek umum, ndak di Cinangkiak sajo doh, nah, di tampek lain. Tampek lain. Ah, oke, salam dari kami. Mangkasau Show. Show.